Sekuphele izinyanga uMengameli uJacob Zuma elokhu esematheni odabeni olungundabuzekwayo lokusetshenziswa kwezimali ezishisiwe ngesikhathi kuqiniswa ezokuphepha emzini wakhe eNkandla. Nokho ingcindezi ithe ukusuka kuMengameli ngesikhathi kubekwa amacala kubasebenzi abayi-12 beMnyango Wezemisebenzi Yomphakathi ngeqhaza labo ngesikhathi kuqiniswa ezokuphepha ngo-R246 million emzini kaMengameli wezwe eNkandla. Njengoba laba basebenzi bezobhekana nekomidi eliqondisa izigwegwe, okuzokube kuxoxwa ngaphakathi kulesi sigcawu angeke kwaziwe umphakathi. Inyunyana emele abasebenzi iphumelele ukuthola incwadi evimbela abacosheli bezindaba ukuthi babike ngokuzobe kuqhubeka kulesi sigcawu. Ithi amalungu ayo ngokuthi-ke avikelekile njengoba-ke enelungelo lokuthi kungadalulwa lutho ngazokube-ke ekudalulela ikomidi eliqondisa izigwegwe. They're a bit anxious, they're a bit scared, and they felt that they want to dispense with these hearings as quickly as possible. It's a matter of whether it's public interest or whether the public is just interested. That's an issue that we'd have to listen at a later stage. Inyunyana yalaba basebenzi PSA imile kwelokuthi abasebenzi ababhekene nalolu daba bayahlangula njengoba bethi bamsulwa. Ongomunye wabahlaziyi bezindaba zezombusazwe ukholwa ukuthi abasebenzi basetshenziswa njengehawu lokuvika. This is even a further attempt to protect the big players, including number one. Because I think the skeletons are going to come out from those officials who are not prepared to take this lying down. They're not going to go down alone. And I think that would be very good for the country. For the first time, if they can be brave enough and say, we're not going to take it alone. Isithangami sokulalela kwalolu daba sizokuba seDurban Club Place ukusukela enyangeni ezokwethwasa kuqhubeke njalo kuze kufinyelele onyakeni ozayo u-2015.